My people, how una dey? I salute una according to una time o, depending on where una tanda dey listen to us. We welcome you people to another ogbongelistic day with ogbonge information. Yes, my people, this one na a celebration of life o, na we bring to you now. Una know say when you come to Sir Pete Edochie family or among Yul Edochie brothers, there is one wey everybody know wey say im dey support Queen May. Na im be the one wey dey encourage Queen May when all these gbas gbos dey happen. Everybody go stand up, dey hala, dey do this, but im go tell Queen May, "Cool down, nothing dey happen, I dey behind you." Queen May get one wey stand gidigbam behind am for the family of Yul Edochie, Sir Pete Edochie. When everybody dey there dey talk, all of them go dey against am, all of them go just hide mouth inside. They no go say, they no go talk make anybody hear. They go do like say dem dey support am for outside, but inside, all of them go dey against am. But e get only one man for Sir Pete Edochie family among all the five sons. E get only one wey dey stand behind our queen, both in the day and in the night, both in the secret and in the open. And na im name be Mr. Links Edochie. My people, I present to you people Mr. Links Edochie, the number one online in-law, number one Queen May Nation. He's celebrating his birthday today o, and that is why we encourage all online in-laws. We are calling all of us to come and support him, to come and celebrate him, to come and pray for him. Let me read what he said. Mr. Links Edochie said that, he said, "On this day, many years ago, God brought me into this world. All honor and glory to him for adding a year to my life today. Remember me in your prayers." That is all he said. "Remember me in your prayers." My people, no be small thing o. Our brother Links Edochie is celebrating his birthday today. But you know say one thing I like about Links Edochie is that, you see, the other day, he's always on the truth. He's always on the side of the truth. He no dey look at wetin anybody dey talk or wetin people dey talk or who did or whether na brother or no brother, whether na sister or no sister. He no dey like that. He just dey stand for the side of the truth. I remember what happened the other day when the court case came up, when dem cede the mansion to Queen May. Wetin Links Edochie talk be say he came out and was very sad, and he didn't hide it. He told everybody that he was very sad. Not, you know, how can his brother at this age, after many years of staying together with this woman, achieving all these things together, how can he just come and lose this thing on this age, at this time, at this time that the situation of the country is like this and the economic situation of the world is like this? That is the time his brother is coming to lose all he has suffered for just because of his own mistake. He said the thing dey pain am well, well, well. And this is the only man that wey dey criticize wetin Yul Edochie dey do. He dey criticize am openly, he no dey hide am. Because he say, look at somebody who had gotten to this level. At 42, he has a 19-year-old child. You know, and in his 30s, he had built a mansion, he had good houses, he had good, and, you know, he has good cars, good houses, you know, beautiful family, happy home, and all of a sudden, he just by himself, with his hand, destroyed everything. You know, Sir Links Edochie is one of the people that will give you the situation as really is, no matter who is involved, whether it's brother or no brother. He no dey do this brother, brother thing like Leo, the elder brother, dey do. Sir Leo, the elder brother, dey always dey do brother, brother thing. If he come out on the open, when the pressmen or media people dey there, he go begin dey talk like say he dey neutral. But when he come to the secret, Mr. Leo dey support him family, dey support everything. You know say the other time wey Yul Edochie dey complain about Links not supporting him, say him brother dey support another person. Na only Links stand by that. Every other person, the only person wey dey also dey talk to sometimes na Uche. Uche dey also talk to that, but Links is exceptional, opposite of Yul Edochie. In his thinking, in his behavior, Links Edochie sees things the way it is and says it the way it is. He doesn't paint it. He doesn't, the way the color it is, he go tell you say na the color it is, my people. So this is the man that we are telling you today. that he is celebrating his birthday. Before I move on this gist, because there are many gists to talk about his birthday and so many things he said about it, I welcome you to Naija Celebrity Gist TV, my people. This is where we torchlight cases as it come. So pure, we no dey change it, we no dey turn it around like we are discussing a man like that today. If you have not subscribed to our channel, this is your new time, this is your first time of being with us, please hit the subscription button, open the notification bell, so that whenever we drop any gist here, you go be among the first people to receive it, so that you go tanda dey listen to us every time we bring gist. All our returning subscribers, una do well, una be the best. That's why God is blessing you. All our subscribers are the best in the world, and we pray that God will bless the work of your hand, especially this time in this new month, that God will give you all the works of all the desires of your heart in Jesus' name. Amen. My people, Lynx Edochie, wey be the man of the people wey we dey talk about, dey celebrate him birthday today. And we are just trying to bring some qualities of this man wey dey support our queen. You know say the time wey Yul Edochie begin this gbas gbos with Judy Austin, Lynx Edochie was the only vocal man, even when Sir Pete Edochie keep quiet, even when Mr. Leo followed Yul Edochie to go to Umuoji, even when every other person keep quiet in the house, Lynx was always on top of his voice, shouting and telling Yul Edochie, "This thing you're doing is not good. You may not be able to stand the consequence. You may not be able to bear it. It is very bad. What you're doing is very wrong." You know, he had been saying, but Yul Edochie was just like, "It's my life. It's my life. It's not in nobody's life. It's my life." And that is life now. Look at where it has put him. It has put him in a way that he's now walking around begging and seeing how he can reconcile with Queen May so that all the woto woto wey the court dey give am go reduce. Now court don tell am say they don sama am 5 million naira every month. He don dey talk to him lawyer to see how he go reduce am. They don sama am 5 million, children allowance, upkeep of the children and the wife, because at least as we are still speaking now, Queen May still remain his wife, and the children is his children. Even after the divorce, the children remain the children. Even after the divorce, he will still continue to pay the money for the upkeep of the children because the children is under the custody of Queen May. He has other children. They can't carry that children and give him. He can be taking care of Esther Dike and Ndubisi Pet. So because he has other children he's taking care of, and those children has the mother that is staying with Yul Edochie, they no go cede the other children to him. So those children will stay with their own mother, which is Queen May, and the money will also be given every month, whether divorce or no divorce. So this is a situation on ground now. So if he doesn't win his appeal, he will continue to pay 5 million naira every month. And that is the situation of things now. And this would have been avoided if Yul Edochie had listened to wetin our brother, wey be Lynx, wey dey celebrate today, tell am. Well, Lynx Edochie pinpointed all these things to him and tell him, say, "This thing wey you dey enter, na surugede dance, no be small children dey dance am. You never reach dey do, you never reach, your age never reach to enter into polygamy. Polygamy no be small children matter. Na no be even poor man matter. No be person wey no get better work wey him dey do matter. Na this thing wey people wey no know wetin they go do with money." You know all these politicians wey dey drum, wey dey use bucket dey carry money for Nigeria like say they don't know wetin they dey do. Na dem dey do polygamy. And in the olden days, polygamy, they dey do am because it has its own, will I say, advantage. The advantage of polygamy in the olden days was that there were many farmlands to farm. So these people need many children to farm in their land, need many wives to farm. So as many wives they marry, so will their agricultural produce be increasing. So that was the essence of polygamy at that time. But this time around, polygamy is of no much importance to us because you only born how many you go carry. No be kerewa. If you want side chick, you go to side chick now. Wetin you go just carry? Women wey they are, even to understand them is very difficult. Now you go carry two, three, go keep for house. That is the problem. So Sir Lynx Edochie we are celebrating today was telling Yul Edochie all these things, but Yul never listened to Sir Lynx Edochie. Yul never listened to anybody. And that is why the online in-laws gather today to celebrate the man who stands on the truth, the man who always speaks the truth, the man who is the real Ebubedike, the real, okay, the father is Ebubedike, the man who is the real Ezedike, the real Ezedike of Nteje, no be Yul Edochie. He's the real Odogwu. Now we dey celebrate today. Wetin make Yul Edochie Odogwu? Nothing. We are celebrating the real Odogwu. He has money. He takes care of his family. He takes care of his wife and children. He's always with them. He's with them, you know, takes care of them. No be person wey dey abandon him children, say another person dey take care of them. Yul Edochie no even know how much school fees is. He never even pay school fees before. Now him wife dey do all those things all this while. Now he dey answer Odogwu. Ah, what is the Odogwu in it? So my dear people, I come to celebrate another, the real Odogwu of Nteje, the real Ezedike of Nteje, the real Isimmili. Those titles we carry and give our brother today because he is celebrating his birthday and he is the real man of the people. Na so e reach our table, we say make we torchlight am with una. My people, make una pray for Sir Links Edochie today wey dey celebrate him birthday. As the gist dey unfold, as many things dey come up, we go still torchlight am with una. My people, make una have a nice day. Remember, this is Naija Celebrity Gist TV. If you have not subscribed to our channel, please try to subscribe. All our returning subscribers, una be the best. May God bless you and in Jesus' name, amen.